I evo nas društvo u novom klipu. Sada imamo crvena vozila protiv žuta vozila. Idemo da vidimo koje ćemo prvo da probamo. Ajmo ovo u sredini što je prvo. Ovo je bager sa gusenicom, mini bager. Wow! Sada možemo uzeti, pošto smo prošli put uzeli žuto, sada ćemo neko crveno. Recimo ovaj fire truck. Jako je cool, wow! Sljedeće možemo, ajmo sa žuto, idemo od crveno pa žuto. Ovo je mini autobus. I have something to take care of. See you later. Ovo je Teo bus. Wow! Sljedeće što možemo je crveno vozilo marke Ford. Ovo je jako cool vozilo. Wow! Idemo dalje. Ajmo sada neko žuto, veće vozilo. Ovo je bager. Žut bager. Jako je cool. Sada je na red crveno vozilo. Uzet ćemo ovaj vatrogasni kamion. Kako on se osjeća. Idemo dalje. Sljedeće je neko žuto vozilo tipa ovaj mini mikser kamion. Wow! Imamo još dosta vozila, sljedeće je crveno vozilo. Možemo uzeti ovo veliko. Kao što vidite, unutra ima mini vozila. To je to. Dakle, dalje. Ajmo nešto iz sredine uzeti. Ovo žuto vozilo, ovo je kat mini bager. Wow! I idemo dalje. Sada ćemo neko crveno vozilo. Možemo uzeti isto iz sredine. Ovo je pick-up. Jako je cool. Idemo dalje. Možemo vidjeti recimo ovaj policijski. Wow. I idemo dalje. Ovdje je neko crveno vozilo. Ovo je ambulanta. Ili hitna pomoć. Wow. Znači, ostalo su nam 5 crvena i 5 žuta. To jest 4. Idemo sa žutim. Ovo je školski autobus. Jako je cool. Idemo dalje, ostalo nam zapravo još 5 crvena, uzet ćemo 2 sad da vidimo. Evo. I sljedeće što možemo da vidimo, još jedan crveno, je ovaj mini autobus. Hi guys. My name is Gani. Imali smo i žuti, ovaj crveni Teo bus. Wow! Sada možemo uzeti ovaj veliki mixer truck.
sa off-road gumama. Wow. Idemo dalje. Na redu je crveni mini hitna pomoć. Wow. Idemo, na red je žuto vozilo. Ćemo kiper. Wow. Ostalo su još 3 vozila, 2 crvena i 1 žuto. Uzet ćemo McQueen truck. A što vidite? Jako je cool. I idemo sad predzadnje vozilo koje je tu. Jeep off-road 4x4. I još jedno vozilo koje je ostalo je ali ja mislim da je ovo vatrogasno. Wow. I to bi bilo to. Ovo je sve za danas. Crvena protiv žuta vozila. Ćao.